runter. So, da müssen mer mal irgendwo uff. Oh, bloß net uffallen. Da warten so Opfergaben. Die kannt ma aa noch schnell holen. So, da oben irgendwo. Genau. Jetzt müssen mer da oben irgendwo. Die Schwestern erwachen. Ich hab's. Ich hab's. So, die haben mer erledigt. Jetzt brauchen mer aber noch en Schalter, um das Feuer da oben zu löschen. Und zwar da drin. So. Da haben mer e Seele. Da oben aa. Aber die erwischen mer erst später. Die Seelen gehören mir. Das dürft jetzt die 10. Seele gewesen sei. Von 120. Ich hab's. Ich hab's. Die erste Prüfung habe ich bestanden. Die Schwestern erwachen. Uns reicht's, jetzt gehn mer. Oh, das sin aber andere. So, aber schnell weg. Tja, die erste Prüfung hammer. Jetzt werre mer mal do uffie tigern. Hier entlang, Mikey! Die dunklen Seelen gehören mir! Ich hab's. Ich hab's. So, die nächste Seele und e Erinnerung. Und jetzt müssen mer noch do durch irgendwie. Ich hab's. Am besten überall speichern. Und zwar deswegen. Weil sonst müssen mer immer von vorn anfangen. So, jetzt müssen mer do obi. Und wieder e paar Schalter betätigen. Die Schwestern erwachen. Die Schwestern erwachen. Da hinten hammer so e Lady. Das war's mit der. Jetzt müssen mer Wo gehn mer hin? Do mit. Ich hab's. So, kommt da jetzt wieder eine? Keine? Das is gut. Halt, jetzt müssen mer do mit. So. Zwei Stück noch. So, und jetzt gehn mer mal do rein. Denn jetzt kriegen mer unsere erste Tätowierung. So, man sieht's ja, dass mer jetzt eine Tätowierung haben und die bewirkt, dass mer die Feuerblöcke do schieben können.